Thosaigh muid ag úsáid na Gaeilge mar bhfuil go leor gaeilgeoirí ina gcónaí mór timpeallair an seo nach na cathrach agus tá muid ag gurí freastal orthu sin. Iad na buntáistí dúine in Ollmargadh na Seoighe ná go gcuideann si linn teagáil agus cadrúh níos fearr a bheith agan lenar gustaméirí agus ar nóí déanann si difriúil muid go maith. Is iad na plannaí atá agan don todhchaí ná ba comharthaí nua ag dul sús Stephen Wi, ba muid ag chuir tús le G15 agus ar nóid tá si tábhachtach an obair atá déanta agan go dtí seo a chuinneáil.